Асааҭ 4 рыбжа азыҳәан аӡы дықәлахьан. Сшьапқәа хтны сышараз мацара, нас хәыҷык аӡыршы збан ачаиник аан, аҳәаа лаҳәы-ҳәы ҳәа егьумҳәан, слаҳәит ду. Абри зегьы-зегьы полностью амшын аауан, амшын хаҳәра мацара аанарԥшит. Ари шәахәаԥш, асетка, железный трубақәа ыҵаргәан иҟаҵаны иҟаз шәа шәахәаԥши? Зегьы-зегьы ааи. Абас еиԥш аӡиас Ҭӷамшь Џьгьарда ақыҭа ԥшьҭаацәарак аԥхасҭа рнаҭеит. Анхацәа рыҩнқәа аӡы рыҵауеит ҵхыбжьон асааҭ 4 рзы. Иԥхасҭанатәит рыҩнымаҭәа, имаҷым иннарҵәаз аԥсаатә. Араҟа иара убасгьы аӡы иагеит зымчхара ҳараку афымцатә шьаҟақәа. Шьыжьнаҵы уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын. Аӡнырцә инхо ԥшьҭаацәарак рахь уназго ацҳа ахы аӡы иҵнаӡәӡәааит. Уажәазы дара шьапылагьы аӡы ирыртәу аҭагылазаашьа рымам. Араҟа дынхоит 100 шықәса ирҭагылоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Леуарса Ашәба. Анхацәа аҳәара ҟарҵеит рпроблема иахаҵгыларц азы. Абарҭ аҳәсақәа иҵегьы еиҳабацәоуп, ахәыҷқәа усурак ицоит, ауп, схаҭагьы усура снеиуа ицааит. Абас абнацәа сахьынхалан схәыц, уаҳа ацарҭа амарҭа ҳамаӡам. Ҩ-ӡык рыбжьара ҳабжьахеит, иашахәала остров аҿы ҳауп. Сыҟоу ҳаамџьара цхыраарак ҳарҭозар ҳәагьы абрахь аҳәынҭқар ҳрықәгәыӷуеит, ари ҳара ҳамчала ҟаҵашьа ҳамаӡам, иԥсыхәа сыздырам, ишыҟоу жәбоит, араион аиҳабы ихаҭыԥуаҩ дгылоуп, ибоит, шәҳацхраап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳарыцҳауп ҳаргьы, абри ҳара уамак ҳанхом, ԥшьба-хәба ӡҳауп инхо, аха абрахь нырцә инхо, егьи ара иныҟәарацәа арахә рзы иныҟәоит, амхы змоу, постоянно ауаа ақәсуеит, ицоит, нас аӡә дшынхо ҳаргьы ҳанхоит. Зҳәаақәа ирҭыҵыз Ҭоумышь аӡиасгьы анхацәа аԥхасҭа ӷәӷәаны ирнаҭеит, аӡы иагеит раарыхрақәа. Шьыжьнаҵы арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥқәа дырҭааит араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа. Иара иазгәеиҭеит иҟоу аԥхасҭа ҭҵааны аиҳабыра рҟынӡа ишнагахо. Ҭоумышь аӡиас аҭра иҭыҵны аԥхасҭа ааха ҟанаҵеит. Уи адагьы амҩа аҿыӡәӡәаарада, нас иахьа иара ара Кәындыӷ ақыҭа угозар, нас иара аӡы абри Ҭоумышь абарҭ амхурсҭақәа ирҭысны иаауеит. Анхацәа даараӡа ирацәаны ааха аԥхасҭа рнаҭеит. Ажәлар рџьабаа, анхацәа рџьабаа, зегьы-зегьы, нас абас еиԥш амш цәгьа иҟанаҵаз иԥхасҭанатәит. Ҭоумышь аӡиас иара убасгьы иҵнаӡәӡәааит Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа 100 метрак инареиҳаны ареспубликатә мҩаду. Шьыжьнаҵы аҭагылазаашьа ҭырҵааит Аԥсны мҩаргылара ахаҭарнакцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.